porque un perro ama así. Y pocos entenderán qué es para ti un perro. Pocos entienden lo que es tener un compañero de vida a su lado. El perro es el animal más fiel y leal de todos. Sus ganas de jugar y divertirse son inigualables. Son los más cariñosos de los animales domésticos. Les encanta jugar y transmiten mucho amor. Su cariño es incondicionalmente único. Llegar a casa y que esté en la puerta esperando. Para mí, eso es el amor de un perro. Y me paro un instante a pensar en que